Para el mundo, Carol Channing era imparable. La deslumbrante estrella de Broadway que hacía reír, llorar y cantar al público. Desde Gentlemen Prefer Blondes hasta su icónica interpretación en Hello, Dolly, se convirtió en la verdadera definición de la magia del teatro. Con su voz inconfundible, su energía desbordante y su característico ingenio, parecía más grande que la vida misma. Pero detrás de las lentejuelas y el brillo del escenario había una historia muy distinta. Fuera de escena, la vida personal de Channing estuvo marcada por 4 matrimonios, desilusiones y largos periodos de tiempo lejos de casa. En medio de todo eso, asumió un papel del que pocos hablan hoy, el de madre. Su único hijo, llamado Channing Carson, creció lejos de las luces de Broadway. Mientras su madre vivía sobre el escenario, él construía una vida muy diferente, con poco vínculo con Hollywood o el mundo del espectáculo. Entonces, ¿qué pasó con el hijo de Carol Channing? Carol Elaine Channing nació el 31 de enero de 1921 en Seattle, Washington, y creció en San Francisco. Desde muy pequeña sintió una fuerte atracción por el espectáculo y la narración. Más tarde recordaría cómo se metía en el armario de su madre para probarse ropa y disfraces, practicando rutinas frente al espejo y entreteniendo a familiares y vecinos con canciones e imitaciones. Después de asistir a la Lowell High School, estudió arte dramático en Bennington College en Vermont, donde consolidó su amor por el teatro. A principios de los años 40, ya aparecía en producciones de Broadway, construyendo poco a poco una reputación gracias a su voz inusual, su instinto cómico y su energía contagiosa. Su gran oportunidad llegó en 1949, cuando protagonizó el papel de Lorelei Lee en Gentlemen Prefer Blondes. El personaje de la cazafortunas ingenua pero astuta se convirtió en su sello personal, y la canción Diamonds Are a Girl's Best Friend quedó para siempre asociada a su interpretación. La crítica elogió su capacidad para dominar el escenario, y Channing se convirtió de la noche a la mañana en una estrella de Broadway. Sin embargo, su verdadero pico profesional llegó en 1964, cuando debutó como Dolly Levy en Hello, Dolly. La obra fue un éxito rotundo, y la interpretación de Channing definió el papel para generaciones. Lo encarnó miles de veces a lo largo de su carrera, y solía decir: «Nunca me canso de Dolly. Es como una vieja amiga a la que visito cada noche». Las contribuciones de Channing al teatro le valieron múltiples premios. Premio Tony a Mejor Actriz en un Musical, 1964, por Hello, Dolly. Un Tony honorífico a la trayectoria, 1995. Un Globo de Oro y una nominación al Oscar por Thoroughly Modern Millie, 1967. Un premio Grammy por la grabación de Hello, Dolly. A pesar de su fama, Channing habló en varias ocasiones del costo que su carrera tuvo en su vida personal. Ensayos interminables, giras y compromisos teatrales significaban largos periodos lejos de casa. Más tarde en su vida, admitió: «El escenario era mi hogar, pero me mantenía lejos de mi verdadero hogar con mi hijo». Detrás de los aplausos y las luces, los sacrificios que hizo como madre iban quedando en silencio. Un tema que marcaría el siguiente capítulo de su historia. Detrás del brillo de las luces de Broadway, la vida personal de Carol Channing fue tan dramática como las obras en las que actuaba. A lo largo de su extensa vida, se casó en 4 ocasiones, y cada matrimonio marcó un capítulo diferente en su historia. Su primer matrimonio llegó en 1941, cuando, con apenas 20 años, se casó con el escritor Theodore Naydish. Fue un romance joven y esperanzador, pero duró poco. La relación terminó tras pocos años, y Carol volvió a enfocarse en su carrera. En 1950, Carol contrajo matrimonio con Alexander F. Carson,
un jugador de fútbol canadiense conocido como The Murderous Axe, por su dureza en el campo. De esta unión nació el mayor cambio en su vida personal, el nacimiento de su único hijo. En 1953, Carol dio a luz a Channing Carson. Pero la vida familiar no fue sencilla. En ese momento, la carrera de Carol en Broadway estaba en pleno ascenso, y las largas horas de ensayos, presentaciones y giras la mantenían lejos de casa durante periodos prolongados. El matrimonio con Carson pronto se volvió tenso y terminó en divorcio poco después del nacimiento de su hijo. Tras la separación, el pequeño Channing fue criado principalmente por su padre. Carol reconocería más tarde que su implacable carrera creó una distancia entre ella y su hijo, confesando: «El escenario era mi hogar, pero significaba estar lejos de mi hijo. Ese fue mi mayor pesar». En 1956, Carol volvió a casarse, esta vez con su manager y publicista, Charles Lowe. Su matrimonio duró más de 40 años y juntos proyectaban una imagen de estabilidad. Sin embargo, en privado la relación era complicada y terminó en separación y disputas legales a finales de los años 90. Finalmente, en 2003, Carol encontró la felicidad en un lugar inesperado, con su amor de juventud, Harry Kuligian. Tras reencontrarse ya en la vejez, se casaron, y Carol describió esa etapa como una de las más felices de su vida. A lo largo de todos estos cambios, una figura se mantuvo como un constante silencioso en su historia: su hijo, Channing Carson. Mientras Carol vivía bajo el resplandor del escenario, él creció en gran medida en su sombra, eligiendo un camino muy diferente, alejado del brillo y el glamour de Broadway. Mientras Carol Channing deslumbraba a las audiencias como la estrella dorada de Broadway, su único hijo, Channing Carson, llevó una vida muy distinta. Nacido en 1953, fruto del matrimonio de Carol con su segundo esposo, el jugador de fútbol canadiense Alexander Carson, la infancia de Channing estuvo marcada tanto por privilegios como por distancias. Tras el divorcio de sus padres, fue criado principalmente por su padre. La exigente carrera de Carol en Broadway la mantenía de gira constantemente, y aunque amaba a su hijo, ella misma reconoció más tarde que su agenda implacable creó una dolorosa separación entre ambos. Carol también cargaba con una compleja historia personal que moldeó cómo el mundo la veía, y quizás también cómo su hijo entendía la identidad. En sus memorias reveló que su padre tenía ascendencia mixta, con raíces afroamericanas por parte de su familia. Fue una verdad que Carol asumió con orgullo en sus últimos años, aunque durante sus inicios en el mundo del espectáculo se mantuvo en silencio, en una época en la que Broadway y Hollywood seguían fuertemente marcados por la segregación racial. Para Carol, aquello explicaba la resiliencia que la acompañó durante toda su carrera. Para su hijo, era un recordatorio de las historias complejas y a veces ocultas dentro de su propio árbol genealógico. Ya en la adultez, Channing Carson eligió distanciarse de la turbulencia de la vida de sus padres. Adoptó el apellido Lowe, del tercer esposo de su madre, Charles Lowe, quien en parte lo ayudó a criarse. El cambio no fue solo simbólico. Marcó su independencia y su deseo de forjar un camino propio. Ese camino lo llevó al mundo del arte y el comentario social. Bajo el nombre de Chan Lowe, se convirtió en un reconocido caricaturista político. Sus ilustraciones agudas y mordaces aparecieron en medios de prestigio como el South Florida Sun Sentinel y The Christian Science Monitor. Su obra, incisiva y satírica, no temía confrontar la política y la sociedad. Incluso fue nominado al Premio Pulitzer, alcanzando reconocimiento nacional. A diferencia de su madre, que vivió y brilló bajo los reflectores, Chan Lowe optó por una existencia más discreta. Rara vez habló de Carol en público, prefiriendo dejar que su pluma y sus caricaturas fueran su voz. Sin embargo, en su elección de carrera,
usar la creatividad para provocar reflexión y emoción, puede verse la influencia de la madre que cautivó al público con su propio arte. Hoy, Lowe es recordado por su trabajo, no por su linaje famoso. A su manera, ha llevado adelante el legado creativo de Carroll, pero bajo sus propios términos, lejos de las lentejuelas y canciones de Broadway. Aun cuando pasaban las décadas, Carroll Channing nunca perdió su brillo. Continuó actuando incluso en sus últimos años, retomando en varias ocasiones su adorado papel de Dolly Levy y encantando al público con su humor y vitalidad. En entrevistas solía decir que el escenario le daba vida, llamándolo su oxígeno. En los años 2000, encontró la felicidad personal al reencontrarse con su amor de juventud, Harry Kulijian. Se casaron en 2003 y su compañía le trajo alegría y consuelo después de una vida llena de altibajos. Juntos promovieron la educación artística y aparecían frecuentemente en actos públicos como pareja. Su carrera le valió innumerables reconocimientos: premios Tony, un Globo de Oro, una nominación al Oscar y un Grammy. Pero más allá de los premios, fue su presencia, su voz inconfundible, su impecable sentido del humor y su capacidad de transmitir alegría, lo que aseguró su lugar como una de las figuras más icónicas de Broadway. Carroll Channing falleció el 15 de enero de 2019, pocos días antes de cumplir 98 años. Los homenajes llegaron desde todo el mundo del espectáculo. Los teatros de Broadway atenuaron sus luces en su honor, y sus colegas la recordaron no solo como una estrella, sino como una pionera que aportó un carisma único al escenario. Detrás del luto público, su legado también continuaba de una manera más silenciosa. En la familia que dejó, incluido su hijo, Chan Lowe, quien construyó su propia carrera en un mundo muy distinto. El legado de Carroll Channing vive tanto en los reflectores como en los rincones más íntimos de la vida familiar. En el escenario sigue siendo inmortal. Su voz, su sonrisa y su icónica Dolly Levy quedaron preservadas en grabaciones, fotografías y recuerdos. Broadway la recuerda como una pionera, una de las pocas artistas cuya sola presencia podía transformar un teatro en algo mágico. Pero su legado también continúa de una forma más privada, a través de su único hijo, Chan Lowe. Mientras Carroll brillaba bajo las luces de Broadway, Chan eligió una vida más tranquila, construida con lápiz y papel. Como caricaturista político nominado al premio Pulitzer, su trabajo apareció en periódicos importantes como el South Florida Sun Sentinel y The Christian Science Monitor. Incluso después de dejar el trabajo diario en redacciones, ha seguido creando caricaturas e ilustraciones, enseñando y compartiendo su visión del mundo a través del arte. Hoy, Lowe vive en Nueva Inglaterra, donde permanece activo en el ámbito artístico y en el comentario local. Se casó y tiene hijos, lo que le dio a Carroll nietos que crecieron lejos del brillo de Broadway, pero rodeados de creatividad en su propio entorno. Así, el árbol familiar se extendió hacia nuevas generaciones, cada una tocada, de alguna manera, por la energía y el arte inagotables de Carroll. A diferencia de su madre, Chan Lowe rara vez habla públicamente de Carroll. Sin embargo, su carrera y su vida familiar reflejan los mismos valores que ella defendía: resiliencia, creatividad y el coraje de seguir el propio camino. Mientras el nombre de Carroll Channing brillará por siempre en las luces de Broadway, su legado más silencioso se escribe en la vida de su hijo y de sus nietos, quienes llevan adelante su chispa de maneras únicas. Al final, la historia de Carroll no trata solo de los miles de aplausos que recibió, sino también de la familia que la recuerda no como una leyenda, sino simplemente como mamá y abuela. La historia de Carroll Channing es una de brillo y contradicción. En el escenario fue imparable: la voz, la risa, el resplandor mismo de Broadway. Fuera de escena, su vida fue más complicada.
marcada por matrimonios, sacrificios y un hijo que creció a la sombra de su fama, pero que eligió un tipo de escenario muy distinto. Su único hijo, Chan Lo, no siguió el camino del teatro ni de Hollywood. En su lugar, construyó su propio legado en la caricatura política, usando lápiz y tinta para hacer reflexionar a la gente en lugar de hacerla cantar. Y de manera silenciosa, tanto él como los nietos de Carol mantienen viva la chispa creativa que definió su vida. Así que quizá el papel más grande de Carol Channing no fue solo Dolly Levy o Lorelei Lee, sino el de madre y abuela, cuya influencia continúa en formas que el mundo nunca verá bajo las luces de Broadway. ¿Y tú qué opinas? ¿Su verdadero legado estuvo en el escenario o en la familia que la recuerda simplemente como mamá y abuela? Si disfrutaste esta historia, no olvides darle like, comentar y suscribirte para más relatos ocultos detrás de los titulares.